Nan sun ṭha cio maw? Pathian zaangfahnak in kei cu ka sun ṭha. Cule tuni ahcun mizan lam ih thuthang kan theih vekin Chin Net in a run suahmi kha malte vun thlirnak kan nei ding ih, cule Puite ih a ṭongsuakmi rori tla run ngaikhawmnak kan nei ding. Tuah hin Khawthlir khua lutsuak thei lo rori in an tuah ti hi a si. Cumi thawn pehpar aw in khuasung mipi khal ih duhdan a si vekin annih cun norsuah dawitlan khami rori kha an duh thlangmi a si. Cumi ah kan CNO, CNDF lam in teh ziangtin ha hma nan lak ding? Himi thu thawn pehpar cun hma nan lak rori cu a cu thlang a bang. Ziangahtile hi an thil tuahmi hin kan Falam mipi, Falam peng sung a simi rori, Falam mipi hi tluk an tuar rero, CNO, CNDF hitin nan zoh ringring lian le tangdor theipit tawp ih nan um rero mi tla hi a ṭha zet ko. Asinain tui dinhmun tiang ih mipi harsatnak an pekmi hin nasa zetin khi thinlung khi a na pan teh ti, thin a na pan teh. Curuangah tuiṭum hi cu CNO, CNDF lam in mipi a si lomi CNO, CNDF ralkap pawl siseh, cun CDF Hualngo ralkap pawl siseh, himi hi nan pahnih karlak ah a cang thei tawkin nan ti awk a ṭul thlang ding tiin ka hmu. Puite ih a ṭongmi rori tla run ngainak kan nei ding ih Puite ih ṭongmi rei lo te kan run ngai ta ding aw. Kan bul hnai a om CB ho pawh hi kan nawr chhuah hun tawh lo mi an in do mai ang. Chuan he lamah pawh kan in kap mai ang chu. Ti rawh u. Vawiin nia eng ang nge kan bul hnai a om hi kan kah tak lo ang. Kha kha mipui pawhin kan hriatthiam a ngai. Kan bul hnaiah kan khawi ngam reng tur a ni dawn em mi? Kan en liam mai mai dawn tawh mi? Kan in kap law law mai ang chu. Ok, a voice kha khatin te si, a video a um nain a video kha ka rak lak ngah lo ih, ziang khal le a voice kan, amai aw cu kan thei cio ko ih ti. Himi thawn pehpar aw in CB hi kan nor a ṭul thlang lo maw si, zoi a ming si kan hngak lai ti rori in hrosuang in a um rero ih, a au rero ih, himi thawn pehpar aw in tuiṭum Khawthlir thu thawn pehpar in siseh, cun Ṭiau hrawng ih an veivak suah dan le Kawtsei hrawng ih an um dan pawl tivek kan rak theih tikah himi hi a pengpi neitu Falam CNO, CNDF in a cang thei bikin nan ṭuanvo, nan hlensuak cu a ṭul rori ding tiin ka hmu. Ziangahtile annih in le tangdor timi hi thei loin nan tangdornak hi zianghman lo siar loin tuah hin kah ding ta rori le an duh vek ih mipi hringhro le duhduh in an um hi an luan deuhdeuh thlang. Curuangah nan tangdornak hi an lo hmuhsuam rero thlang. Hihi thil ṭha lo zet a si. Kawl sakapung dan takah sitana ku wetana ti vekah an suah thlang anmah in duhsaknak le nanmah ih duhsaknak kha an theithiam lo ih, cutu tu ahcun linglet in nanmah an lo khai thlang. Curuangah himi thu thawn pehpar aw in tuiṭum Khawthlir thu thawn rori hi cun thin a na tuk lawmmam. Curuangah CNO, CNDF kan mipi ralkap cang thei bikin himi hi nan ṭawan nan hlensuak rori ding kei cu ka beisei si. Miphun le miphun do awk ciamco timi hi ka duh lo, ka duh lo thu tla ka au rero ko. Asinain tui dinhmun ahcun cang thei nawn lo timi minung in kan nei. Cang thei nawn lo ih a cangter theitu cu Pathian lawng a si. Kan Pathian cu ziangtik lai caan khalah in duhdawtnak in thlahthlam dah lo. Asinain minung kan si vekin milai le milai hi cu duhdawtnak a cem thei, tangdornak a cem thei, zaangfahnak a cem thei. Curuangah tui dinhmun ahcun zaangfak le tangdor rero khal in umzia nei lo dinhmun a si. Uico cu a tette lai sin na zuat, na zuat ih ṭha tein rawl na pek. Asinain a hung puitling tikah mi keu a ṭha lo, mi a bo tam khal le kan kawk. Hi uico hman in kan sim tammi minung ih awkam an theithiam ko sisi. Mi keu hlah, mi an bo tam tuk khal le, "Hei, bo hlah." Mi an keu tum si, "Hei, keu hlah." Kan sim hman, uico hman in an thei cu, asinain ui aa pawl cu mi keu an bawh thotho. Cuvekin tu ah hin CDF Hualngo pawl ui aa tluk dinhmun vek rori ih nan cangvaihmi hi, hihi thil ṭha lo pittawp a si. Kan Falam pengpi sungah hi vekin thisen suah awknak um lo ding thei pittawp in tangdornak an lo nei ih, zaangfahnak an lo nei ih, duhdawtnak te thawn kan fingkhawm aw sawn ding ti rori in theitawk in cabuai parah thu kan rel ding, hitin a ṭha lo ti rori an lo ti rero ko nain, tui dinhmun ah cun nan ngah cuang lo, nan thu vek tein nan feh ih nan mai rem le ṭha nan ti dan thotho in nan feh thotho. Curuangah himi thu thawn kan CNO CNDF kan ralkap pawl in hihi nasa tak ih hmai nan nor a ṭul. Tuah mipi in kan lo thlir rero, an ngam lo maw si? Ziangah so an kap lo, an lo ti rero ko. Asinain khami khi a thupimi a si lo. Amah lawngte himi thu thawn pehpar aw in mipi in an lo ti tam ruangah ka run ṭongmi si lo in, tu ih khuathlir ih an tuah dan pawl kan ngai tik le an thuhla kan theih taktak tikah cun ziangtin si an nun ding, ziangti vekin si kan CNO, CNDF, kan mipi ralkap pawl in thazaang nan suah ih ziangtin si remdaihnak nan tuah thei ding timi rori kha nanmah rori in action nan lak a ṭul a si timi te kei tui ka run sim duhmi si. Curuangah zaangfah tein kan CNO, CNDF mipi pawl khal le nan thinsaunak hi a cang thei a si le cu hitin zoh men lo le tangdor tuk men lo in, a ṭul a awm le mawi tawk hi, ziang ti ding, mipi parah action laknak in nei sak uhla timi cu kei ka duh zetmi si. Tuah khuathlir pawl ih an umdan le tui an thil tonmi pawl run ngainak kan nei ding ih, Chinnet ih a run suahmi mizan ih an komawknak ih an run ṭongmi pawl tuah run thlirnak kan nei ding. Pu Puite tla in a rak ṭong zo ih an thutluknak ah HPO pawl in khuathlir ih CNO, CNDF ralkap pawl nan tlun kirter thluh le nan dawi tlan thluh hnu lawng le zin kan lo on ding in ti tikah hitihin ruahnak tla kan nei ih, ziang le kha le Pu Puite tla an rak ṭong ih kanmah Hualngo area sungah hriamkai dang ih in hnaihnok le in rong naih in cimbuai a si le zawiming hman kan hngak lo ding, kan nam cih mai ding in ti ih ziang le kha le tunah cun khuathlir khua ah an um ih an kaihkuah ban rori ah an um tikah online rori ah a video khal in save ih um ih suah kir leh ding khal a um ih rewind kir leh ding khal a um ih ngaithlak ding khal a um vekin amai ṭongṭainak, ka ṭongṭainak a ti ih amah tla in ro nam cih mei hai seh uhla, ro dawi suak thluh hai seh uhla, khuathlir khua cu zin in on mei hai seh uhla ti kha a beisei um khop mai ih kannih mipi in le kan dawi suak ngam si lo ih dawi suah theinak power khal kan nei cuang lo ih kan dawi suak thei bok lo ih an kaihkuah ban rori ah tun an rong um ih anmah naivai rori ah zawiming saw an hngah, zawiming hman hngak kan hngak lo ding, kan nam cih mei ding a ti ih rong nam cih mei hai seh uhla ti kha ka rel duh ih. Si, matui an voice kan ngaimi Chinnet ih a run ti suahmi a si ih, himi thawn pehpar aw in khuathlir pawl cu bangbang vansang aan hai in an um taktak a si timi hi phat rual a si lo. Curuangah himi thu thawn pehpar aw in rori cun kan CNO CNDF paralṭha pawl action in laksak rori cu an lo dil a si. Curuangah himi hi ziangtin hma nan la ding timi hi ṭha tein rori ruat fel in, kan Khawthlir mipi lawng si loin hi khimi ramri tluan hmuahhmuah khi a cang thei a si le cu action run la mai uhla ti cu kei ka duhdan rori si. Cu lawng si loin kan Falam mipi pawl ih kan duhdan tla a si. Curuangah hi an thil tuahmi hin lehhnu khalah tu hnakin a na sinsin ding, tu hnakin nasa sinsin in ṭan an la vivo lai ding. Cumi ruangah tu hlan ihsin nan rak tuah ding mi a rak si zo nain, asinain rak tuah loin a ṭha lo, lehhnu ah thil ṭha lo a suak pang ding tiin nan duh lo ruangah zianghman action la loin nan um. Asinain tu dinhmun ah cun action vun lak mai ding khalin thil harsa zet ah a rung cang thlang. Asinain ziangah kan ṭih ding? Falam pengpi neitu kan si lo maw? Falam pengpi neitu in a thunei sawntu ding ziang ruangah dungsip in kan um men ding? A cang thei lo. Curuangah himi thu thawn pehpar cun kan Falam pengpi sungih kan paralṭha pawl action laknak rori cu in nei uhla mipi khalin kan lo support tuk timi hi ka run sim thei duh. Ziangahtile an thil tuahmi pawl kan zoh tikah mipi harsatnak lawnglawng thlentu an si ih mipi parah tuah kan Falam tlangkulh sungah hin, pengkulh sungah hin ralkap pakhat hman an um nawn lo, SAC do ding khal um nawn lo. Ziang ruangah hiti vek dinhmun in an nungcang ih hiti vekin suaksual zei loin ṭan an lak? HPO pawl ziang ruangah hi dinhmun tiang thleng dingin hiti vekin thu nan hna nan ṭuan? Tuah Falam mipi le mipi do awknak le thisen suah awknak ngaingai a rung cang thlang ding. A rei hlanah a cang ko ding. Keimah tla cun tusun thasun rori khalah hin cang vutvo seh, ceng manga ziang si. Nan thil tuahmi hi nan fiang lo tuk. Nan thil tuahmi hi thil ṭha zawng hrimhrim a si lo. Cibil ram neih nan duhmi hrimhrim in himi hi hlanlai pupa ihsin ei tlang, inn tlang himi rori tu ah hin ṭhekdarh ding ih rori nan tummi hi nan tisual riai si. Nan mawh tuk rori. Curuangah nan phu tawk hi cu Falam pengpi in action lo la hai seh khalah himi cu nanmai phu tawk rori a si. Curuangah kan unau Khawthlir pawl hrimhrim ziang tlukin zaangfak an um dan. Mai pengpi ram, mai ram mi a si rori mi tu ah SAC ralkap hnak hmanin sual sawn le khuasuak sawn in hma an lak ti kan theih tikah himi cu thil cang thei le thil awm ang lo rori mi tla a si. Curuangah kan CNO, CNDF, kan mipi ralkap pawl a cang thei a si le himi hi cu norsuak a cu tuk zo. Curuangah himi hi keimah tla in ka duh lo zet, ka rak ṭong rero, do awk a ṭha lo. Hi vek miphun le miphun pakhat le pakhat kap awk, thisen suak awk hi ka duh lo tiin ka rel rero ko nain, asinain tu ih an tuahmi le tu ih an thil timi cin hi cun a luan tuk thlang lo maw timi, a luan tuk thlang lo maw timi hman si loin a luan tuk thlang zo a si. Ziangah mah miphun le miphun sungah hiti vek rori SAC cozah ralkap kan duh lo, cozah ralkap hmanah ziang tukin si tuar a har, cimi hmanah khuakhat suak thei lo dingin in tuah cuang lo cu. Asinain tu ahcun khuanu khuapa rori hmanah dam lo, caan khal ih vak suak ngam lo, bazar kai duh khal ih bazar kai ngam lo. Hi dinhmun cu ziang si, ziang hrangah si, kan Falam pengpi ah ziang si a ṭulmi um? Ṭulnak pakhat khal a um lo. Zalen zetin Hualngo siseh, cun khai Hualngo tlangtluan ih ummi khuanu khuapa siseh, kan Falam peng sung ih ummi hi kan Falam ram sung a simi hmuahhmuah pakhat le pakhat lungrual takin tlangleng hlehhlo sawn dingmi kan si ih tu ah hriamkai sahel pawl hi ruangah hi dinhmun an cang rero. Himi hi ziang ruangah tuni tiang action la loin nan um timi hi mipi in an lo hram rero ih mipi in action lak ding rori an lo ngen rero ih himi hi nan tuahsak lo ding maw? Himi hi action in laksak lo ding maw timi thute hi tuisun ah kei tla nasa zetin ka au duh a si. Ziangahtile duhdawtnak timi minung in a cem thei. Tuah an thil tuahmi parah cun Puite rori ih kan dawisuah ah cu kan nam cih mai ding ti rori in hrosuang zetin duh vekin a ka a ang uar o rero men, a au buak bo rero men. Khai sorsia kha zangfahten zamrang a cang thei a si le daihnak a um lo li theinak ding le daihnak a um thei lo hmanah action in laksak hram ding timi mipi an lo ngenmi tuisun ah kei tla ralṭha zetin ka phuang si. Curuangah ka sim ngam, hi Hualngo CDF hriamkai pawl nan thil tuahmi hi a dik lo. Cun CNO, CNDF pawl khal in nan tangdornak a luan tuk zo. Curuangah himi hi action nan lak rori a ṭul ding timi te khi kei tla ka sim duhmi si fel sehla, ziangahtile kei tla ka thin a na. Mah Falam pengpi sungah SAC ralkap hman um nawn lomi rori hiti vek pakhat le pakhat hua awk le pakhat le pakhat lamzin phit awk, lamzin kham awk timi hi cu thil cang thei lo a si timi duhsannak thawn ka run relmi si sehla tampi ka lungawi.